O, wuov nyaanh youz aac, gorx mbatc duqv i dauh mbiauz daaih loh. Duqv i dauh mbiauz fui lomh nyei. Jangx nqa'haav dangh gauh hlo dien bei maaih 20, nyeic nziqv lengh dien oc. Orv taux 23 yaac mv nangh taux oc. Naaiv duqv i dauh daaih loh. Zuov gau, zuov liuz buo biei norm ziangh hoc, la'gorngv maaih mbiauz nyanc mv bei nor. Ndau wuov maaih aapv haeqv haic, norqc aapv wuov daaih nyanc nyungc haav go ga'daic oc norqc aapv naaic. Se daic norqc aapv nyanc torng nyei diux ziex nzunc la'gorngv mbiauz nor mv zeiz mbiauz oc, norqc aapv aac. Daic deix norqc aapv biaux liuz mbiauz nyanc aqv ni. Yiem norqc haav go daic, mbuo zoi ndortv norqc haav go daic buatc ninh taux norqc haav mingh deix aapv naaic, maiv doix-dingc. Duqv i dauh nyei aqv. Hoc hnyouv loh, mbuo muoz-doic aac. Yie mangc oc, yiem fatv deix nor, zoux mbiauz sen loh, caux saax yie nziaauc. Laengz zingh mbuo ติดตาม nyei deix nyei mangc oc. Muoz-doic ziex dauh domh nzoih kuh yiem baengh orn baengh orn nyei. Maiv jangv aqv, gorx aac. Yie deic-bung maiv jangv. Gorx yaac maiv nangc oix oix nyei, baac mbuo mv nangc haih maiv jangv nor, mbuo mangc gaax maaih jangv nor bieqc daaih yaauc njien-youh gau, nzaaux sin dorh jienv muangx doic, dorh jienv mbuo nyei haih nziaauc doic daaih nor maah. Mangc borngz biaux oc. Mangc mbiauz, mangc mbiauz. Mangc mbiauz. Muoz-doic aac, o, dauh hlo oc. Haiz jorm hnyouv dingc aqv nor aqv. Muoz-doic aac, jorm hnyouv dingc loh naaiv gengh. Mv oix nzuonx nyei naaiv. Ndoqc ganh dauh. O, dauh maaih nyeic, 25 oc. 22, 23, 24, 25. 25 oc, dauh aqv. 25 nziqv. Zoi gaengh faaux nyei, zoi jienv longx longx nyei, zoi daaih mangc gaax, haiz horpc hnyouv dingc aqv. nzunc. Duqv mangc mbiauz, ih hnoi mingh mbatc duqv i buo dauh nor, buatc fui lomh nyei, maaih dauh hlo nyei, dauh mbu'ndongx, mbu'ndongx dauh naaic gauh hlo. Mbu'ndongx dauh naaic maaih 25 in oc. Nzueic gau aqv, mbuo mangc gaax. Haiz longx hnyouv diex ih ndorm maah, maan nyei, wangc nyei, mingh zuov gau kouv nyei baac duqv daaih, duqv daaih longx hnyouv haic aqv. Hlo yoc, yaac zingh mbuo mangc oc. Mv norm njang naaiv, mba'hnoi wuov เดือน 6 ndaamv wuov, ninh mbuo daaih mbatc, maaih deix mienh daaih mbatc duqv mbiauh dorn nyei orqc, duqv faix nyei, hlo faix nyei baac ninh bun longc 10 dauh. Yietc dauh mienh aah, mbuo ganh haih mbatc mv duqv hnangv, yaac mv zuqc ndorqc, mv zuqc gorngv, ov, mbiauz faix mborqc janx mv bun longc mborqc yaac mv gorngv orqc. Hlo faix yaac bun nzengc. Mbuo ganh mbatc mv duqv hnangv oc. Norm njang naaiv aqc duqv zuov nyei, oix zuqc maaih deix mbuo nyei maengc nyei, duqv cuotv ziangh hoc mv horpc fai buangh zuqc hnoi baav fai hnangv haaix nor fai. Naaiv ninh se njang jangv njang hlo daaih. Mbuo yiem ga'nyiec naaiv daaih mv hiuv lorqc, daaih sueih jienv hnangv. Haaix zanc ninh taux ninh se daaih buatc ninh daaih nyanc aqv. Sou maaih gaeng nyei nor nyanc aqv oc. Wuov ninh mbuo maaih jangv nyei mienh, maaih nzangv nyei mienh. Deix naaic ninh mbuo daaih niouv jienv huing jiex norm gorqv, jiex norm gorqv mingh mbatc. Duqv maaih deix ninh mbuo se daaih maiv yietc hnoi gorngv haih mv duqv naaic fai, yaac maaih deix yaac mv duqv, yaac maaih yaac mv bei mv hiuv oc. Mbuo yaac mv maaih jiex jangv mv maaih nzangv nyei mienh. Mv duqv naaic gaax ninh mbuo maaih jangv maaih nzangv nyei mienh naaic, faam mengh nyei naaic ndongc haaix yaac daaih duqv aqv. Maiv yietc hnoi gorngv kaatc mv duqv yietc dauh naaic fai. Maaih deix gorngv, o, mingh gau daaih yietc dauh gormx mv duqv yaac maaih nyei fai. Mv duqv naaic jiex deix dorngx. Dinh hnoi mbuo muoz-doic haaix dauh maaih jangv nyei mienh, maaih nzangv nyei mienh, mingh mbatc ndoqv, mingh mbatc njaangh, yiem haaix yaac baac, deix gorngv deix an jienv Facebook bun doic hiuv duqv gorngv mbuo yiem ndoqv hlen nyei mienh gorngv zuov yietc hnoi hnoi mv duqv, yie mbuo maaih jangv nyei mienh yie mbuo gorqv daaih mv duqv yiem norm ziangh hoc mingh. Hnangv orqc, mbiauz naaic deix buatc jienv ninh mbuo computer zoux janx zoux daaih zorqv jienv mbiauz ndui ndui nyei, nzangh nzangh nyei ndau baac ninh zungv mv nyanc diux, lingh gorqv mv haih duqv naaic. Deix jauv naaic ninh mingh hnangv nor wuov, sin daaih oix hiuv nyei orqc yie. Hnangv nor oc. Dongh nzoih yiem baengh orn baengh orn nyei oc. Zuiz jienv deix kuv diux mingh haaix yaac sienv duqv mingh. Mangc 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 diux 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 yaac mbiauz yaac mv nyanc. Yietc norm ziangh hoc Mv nyanc la'gorngv ziangh hoc nyanc naaic yaac mv buatc nyanc. Gorngv ninh yie nyanc yietc siepv nyei mbiauz naaic, ninh daaih hnangv nor oc, mbuo mv haih gorngv lorqc, daaih hnangv mbuo mingh zoux hnyouv yaac baac, hnangv mingh nzauz muangx biouv wuov, mienh tiux saangv jienv tiux mingh ndaangc mingh, la'gorngv mienh duqv camv haic aqv. O, maiv hiuv duqv mbuo nqa'haav nyei aengx gauh nzauz gauh duqv camv jiex mingh ndaangc wuov deix wuov. Ninh hnangv nor. Mangc janx dorh juv daaih nzauz sin. Janx dorh juv daaih nzauz sin ndiev naaic. Mangc, maiv, o, naaiv dauh janx maaih wuom lauh daic gengx daaih o, i dauh janx naaic. Ninh meih ga'ndiev wuom lauh gau, mv zeiz gu'nguaaz hnyouv hnyouv naaiv juv oc. Ninh an jienv ninh mbuo dauh oc. Wuom taux lorh, wuom mietv taux ninh muotv ga'ndiev lorh. Mietv nyei nzangv jiex liuz wuom taux, seix dingh oc. O, muoz-doic aac, zuqc gorngv ziangh aan ziangh hnoi nyei, duqv dauh nyei loh, duqv dauh 22 lengh wuov. Zuqc gorngv ziangh hnoi aqv, ziangh aan aqv, zoi njiec mingh hnangv yaac ninh zaqc nyanc yaac orqc. Daaih div hungh baeng yaac haiz kuangx nyei, yaac maiv haiz borngz yie. Siou jienv daaih, kuangx jienv daaih, baeng jienv daaih, siou jienv daaih. Taux fatv deix daaih buatc ninh biu ndau. O, naaic se hietv mbiauz hnangv nor naaic. Mv haiz ninh borngz yie dauh mbiauz aqv, zoi njiec mingh zanc hnapv nyei diux nyei aqv. Tor jienv cuotv, la'gorngv kuangx yaac mv bei nor. Mangc yaac mv zeiz kuangx orqc. Taux ndau fatv daaih buatc wuom mbiapv mbiapv nyei daaih. Duqv daaih nyei ziex nyei haepv oc, gaax nyei ziex faam aqv. Dangh mangc gaax, zuov jienv daaih gaax nor. Gengh siang aanx aqv. Zuov liuz 4 ชั่วโมง aqv. 7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง 4 ชั่วโมง aqv. Mangc ken mbiauz oc. Duqv daaih loh. Dauh gauh hlo, dauh gauh hlo deix. Gan deix guangc aengx zoi dangh. Kungx bung fun deix maiv jangv aqv, gorx aac. Yie deic-bung maiv jangv, gorx yaac maiv nangc oix oix nyei, baac mbuo mv nangc haih maiv jangv nor, mbuo mangc gaax maaih jangv nor bieqc daaih yaauc njien-youh gau, nzaaux sin dorh jienv hmuangv doic, dorh jienv mbuo nyei haih nziaauc doic daaih nor maah. Mangc borngz biaux oc. Mangc mbiauz, mangc mbiauz. Mangc mbiauz. Muoz-doic, o, dauh hlo oc. Haiz jorm hnyouv dingc aqv nor naaiv. Muoz-doic aac, jorm hnyouv dingc loh naaiv gengh. Mv oix nzuonx nyei naaiv. Ndoqc ganh dauh. O, dauh maaih nyei, 25 oc. 22, 23, 24, 25. 25 oc, dauh aqv. 25 nziqv. Zoi gaengh faaux nyei, zoi jienv longx longx nyei, zoi daaih mangc gaax, haiz horpc hnyouv dingc aqv. Yie baeng diqv dien diux daaih seix mangc gaax nor, nziex kuangx fai mv kuangx nor, yie baeng yaac ninh buatc gaeng dongz benx ninh diux daaih yie hnamv jienv horpc dingc aqv se.